Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Kota Malang. Pertama saya mengenal Milagros karena memang awalnya sakit. Jadi saya itu punya di bulan Agustus, bulan Juli Agustus itu biasanya batuk. Batuknya itu tidak sehari, 2 hari, seminggu, tapi bisa sampai 1 bulan, 2 bulan. Ngeri nggak? Ngeri banget kan. Tidur nggak nyenyak, makan nggak nyenyak, semuanya nggak nyenyak. Nah, saya dikenalkan Milagros oleh salah seorang kakak teman saya, dan karena dia juga sudah merasakan manfaatnya, apa salahnya saya mencoba untuk minum. Toh ini air putih. Jadi anggapan saya kita minum seperti air putih biasa. Nah, dari sehari itu saya minumnya setengah botol malam, setengah botol pagi waktu itu. Belum tahu ada edukasi kayak gini, belum tahu, cuma dari cerita doang. Dari situ saya minum, tapi di 3 botol pertama ternyata bangun tidur saya itu seperti mual, ke kamar mandi itu langsung muntah. Muntahnya itu riak, semuanya riak kental banget gitu, hampir kayak di sebelah satu lepek lingkaran kayak gitu. Nah, saya berpikir, oh kayaknya ini yang membuat saya sesek, membuat saya batuk. Nah, alhamdulillah dari situ manfaatnya saya coba ke suami saya mabuk, laki-laki nggak bisa minum kopi, gimana rasanya? Nggak enak banget ya. Minum kopi, ngerokok itu udah jadi konsumsi laki-laki. Nah, ketika minum kopi selalu sakit perutnya Pak, dan selalu merasakan sakit. Nah, tugas saya, istrinya, suka musukin kalau lagi sakitnya. Lama-lama sih saya capek juga musukin. Saya suruh minum aja Milagros, udah minum aja. Ternyata sampai sekarang sudah bisa minum kopi. Suami saya sudah sehat, alhamdulillah sudah rutin. Anak saya radang tenggorokan nih, biasa anak-anak kecil radang tenggorokan hampir setiap bulan harus ke dokter anak. Minum obat, nah maknya nyesek nih kalau anaknya minum obat, mendingan kan maknya aja yang minum obat kan gitu. Tapi akhirnya saya coba juga ke Milagros ke anak saya, dan alhamdulillah sampai sekarang dia sudah bebas dari obat, dan alhamdulillah sudah tidak pernah masuk, tidak pernah ke dokter lagi. Jadi kalau panas sudah cukup minum Milagros.